Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Wakil Bupati Wajo, yang saya hormati Bapak Kepala Desa, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitinajai ipallebbang nennia ipangolo ati mapaccingnge nasaba tanra asukkurukeng tau maraja ri gau engkana Puang Allah Ta'ala passugengngi teppe'e ri ati tamanna nassabari natopada engka ringengengngi ale kedongngi watakkale untuk hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Maladdaki majo marennu lellungngi dua tellu pammasena mamagi-magi na engka idolongeng assalamakengnge atanna ri wanua lino, annanungenna assalamakengnge ri wanua akhirat matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu nabi akkajjora sukku, nennia nabi pallebbangngi dua tellu laleng sarekkoammengngi naengka wedding makkatenni masseddi ri lalenna. Nassabari natopada engka lolongengngi, nennia nennungngi akkajjora sukku'e nassabari ilolongeng asalamakengnge, nennia syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna tamasappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. De nengka wakkutanangngi temana acarata, tapi iyaro melo ubahas sesuai sibawa tema. Engka aga-aga, Pak, iyako semangat cinta ilmu, ulukkiro takkena nassabari nawedding engka yasengnge teppe. Iya ko pong aju melo iyala akkalebarakeng makkeda pong aju. Iya ko meloki nennungngi buana yasengnge paddissengeng, okkui iman dan takwa. Naiyakia aga assele'na kongka teppe okki lalenna atinna tau sibawa ketakwaan, itu melahirkan Islam yang cerah. Iya yasengnge Islam cerah, iya matanre penafsiranna engka pendapatna alena Pangulutta Bapak tu Profesor Doktor As-Suhaib dalam salah satu kitabnya narampe makkeda, yasengnge Islam cerah engka manengngi nasuloi padanna rupa tau iya engkae macai ri alena nennia mabela ri alena. Na iya tona pak makurang makkokko. Jadi, iya panitiata ri lalenna iya acaraewe, iya meloe nacapai, tania anu magampang. Bapak Wakil Bupati tadi sudah menyampaikan beberapa hal, iya ko iyaro yulle makkatenni masker, sitongenna yulle nidapi iya gagae. Tapi iya ko meloki dapi yasengnge Islam cerah, padai narekko pakeang itaropa masessa, nappa itarika, nappa isappa iyaro engka mopa binti-binti isessa sipeameng, nappa silai pakanjaki leppina, nappa silai lita, de napaja ini, nasaba de napaja ki macarepa tu tomalino. Makkiro kalibarakana. Iyatu ampai atinna tauwe mattikkeng tu. Aga natikkeng? Iyako mappigau'i anu makanja, na de nagaga tau pada Nabitta, Pak, paccinna atinna. Sininna anu massu'e mappammulai bicaranna Nabitta, attangnga-tangngana, peneddinna, ateka'na makanja maneng. Majai ampena tauwe lao ri Nabitta, napakkalu atau mopi Nabitta. Bayangkan. Iyako makanja iya sidana tauwe, makanja i teppa'na, namo pekko jana batena tauwe, Mappejang lokko lidi bettuanna mupe ko ladang tanah banci tau, tapi ko siruntuki tappa massi nyawana. Makko matitu Nabitta. Nasaba mapaccing matti pole laleng. Biasa tu, Pak, narekko biasa ya umura gurutta wettunna de ko wagguru makkeda, "Mangge roko iya. Ko sideppe ka sibawa gurutta na matanna ka dipapinatikku," makkeda gurutta, "Barakka ni tu." Bettuanna aga? Iya ko yullei malai pencerahangnge, iyarega yullei mala naungan, namoto sideppeni tauwe, matanna to pappeneddingnge narekko tau makanja. Iya memang to tu ko makanja, iya cinna tede nengka na makalele ko to sibawa. Iya ko to tudang sibawa maka merasa ditennang atie. Ulukku dulu sitongenna, Islam yang cerah. Aja na jo upada tiri masuk ke lokaji aro, engka jolo cedde melo pasangi, cinta ilmu. Ya ko cinta ilmu, Pak, melo ikaji. Na sininna agaga napakangkai Puang Allah Ta'ala padisseng maneng. Sininna agaga. Saya mendalami ilmu tasawuf akhlaki kurang lebih 1 tahun, 1 tahun 8 bulan. Sitaunna rua uleng na 170. Kedona watakkale lolong nippi, iya guru tapi dewa guru maneng ni Pak Upai. Nasaba iya piro melo iya guru maneng teppaja, 22 taung iya guru napa tesamma. Iya maniro bawang jaman kematu. Itu salah. Iya ko melo ikaji, sininna agagae napakangkai Puang Allah Ta'ala engka maneng tu balinna. Degaga agaga naciptakan Puang Allah Ta'ala de nacipta imbang. Engka ja, engka deceng, engka aroane, engka makkunrai. Ini tu pallawangenna aroane siwa makkunrai de bisa. Engka pella, engka macakke, engka esso, engka wenni, engka maneng balinna. Makanya iya tongka agaga melo polei siddi tau engka tu balinna ko watakkalena. Nasaba iya ko tapahanni akkattana Puang Allah Ta'ala papolei siddi agaga, akkapetta cilokko geleta. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ini ya guru. Biasa kurang peanu. Dena jokka bawang siddi tau narekko melo ijokka, dena bicara bawang siddi tau narekko dena bicara. Bahkan engka tau panritata patasawuf malai cara. Iya ko engka tau macai, sadda pampulanna yang kalinga na tau mate. Bettuanna aga, iya ko tau monro napaddiri. Apa engka tau makkeda, iya ko iya sadda natta tau ko mabbicarai, iya panadde iya tu saja pura pakenna. Engka to tau tu macai, de napakenna, iya ko iya toro saddanna napassu, de nakkenna iya tu. Iyanatu ampai makkai tau panritata tangngai adanna tauwe engka tu tanrana. Tangngai engka kedo di watakkalemu engka tu tanrana. Ya, alhamdulillah, Pak, lau kaji, lau dalami masalah tasawuf akhlaki, nekke de naciaga ulolongeng, nekke engka barakka ulolongeng. Cedde, iya memang to narekko engkai pole iyaro tanrero, iya memang to mutarima jadwal. Nasaba iya ko pole iyaro tanre, paling matanre tellungngesso na de ulle makkate. Iya ko melo ilasai pole isi tau, engka tanre na bere Puang Allah Ta'ala. Ko engka lasa melo papole. Iya ko pole ro tanre de memang to natarima, Pak. Iya to makkeda tengka carata, tapi de gaga meka malasa. Iyanatu ampai Puang Allah Ta'ala engka memang to tanre napakengka. Iya nengka tau tudang, nallolo mapella mappammulai okko tangngana anginna lolo mapella massau, nadapi pi doccilinna nappa paja, paling matanre tellungngesso ko malasa. Dan paling majena duangngesso na malasa. Itu tanra, engka maneng tu balinna. Cuma mega mi tau de naggurui. Iyatu ampai akorangnge suro agguru nere. Nasaba okki tu, makkeda mati tu tau panritata, patasawuf, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Nigi-nigi missengngi alena, iya missengngi puanna. Bettuanna, naisseng padderena Puang Allah Ta'ala ku yaggurui alena. Mitti wae matanna tau, mega pa wae tau, mitti wae matanna na bawangi. Iya ko engka tau massikkiri na mitti wae matanna ni assebbung ko alewe, nassemma na macekke, sukkuruki. Nasaba engka tau panritata mulle jamingi, sebagian tau panritata mulle jaming, Iya ko massikkiri te nanniki wae matanna nala nassapuno ko watakkalena, salah satu jaminanna Nabitta, iyatu matu wae matanna patengnge ki naraka. Kemudian yang kedua, iya ko yassussengngi ko takkalena macekke bettu ati lao laleng, paling matanre di mampula depa no di nyawata Puang Allah Ta'ala. Perlu pikkiri. Tanra iyaro. Apa itu tanra amateangengngi, tanra tutungengngi, tanra asalamakengngi, engka maneng mona pakangka Puang Allah Ta'ala. Ilmu iyaro, paddisseng apa? Cuma kadang iya niangga paddisseng ko to mabbaca. Mengkaji Al-Quran, engka na tadi pun melo monyok. Mengkaji Al-Quran, iya ko ikaji Al-Qurangnge, engka tau panritata siddi. Coba ikaji lapalanna Al-Qurangnge. Bismillah bawang tuli nabaca. Bismillah bawang tuli nabaca, napakkoni kabiratu, nappa mannawa-nawa. De 10 kitta'na sibua gara-gara bismillah. Nabacai kitta'e, siseng nanawa-nawai bismillah e, nassabari nanaulle kalimanengngi sininna hurupu e ri laleng Al-Qurangnge, cappu maneng ibage nasaba bismillah. Pura nakaji. Iyanatu tau panritata moki bo, 10 bo noki gara-gara bismillah. Barakka'na bismillah. Na enneng sabunna, enneng ratuna, enneng pulona, enneng aya ri lalenna Quran. Iya ko paddissengeng melo ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala ikaji degaga. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila, tapi torewa lokoro, Pak. Iya ko maka tanrena paddissengeng na saya engka tomi nilai cedde ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, iyaro paddissengengnge pura ko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi malacca mo yakkareso nappa wedding lolong. Nasaba iyatu paddissengengnge anu tallemma. Pada laona makkada bungka lai kapesa pada yakka menre. Engka tau makkapesa dega nalolongeng, engka to tau makkapesa engka nalolongeng. Makko matitu paddissengengnge. Engka tau nattungka-tungka lo kundangengngi, tapi dega nalolongeng. Tapi iya ko makkapesa ni saya, Pak, iya ko magguru ni saya engka nalolongeng, namo mani bantah. Tiga yaseng, iya ko loni tudang mapapa, iya ko sigenna na sija mabbicara, macarama na, na masaro lebbi ini, massempajang sunna sisa kurakan. Tidak bawang iro. Nasaba malaika e nanni lo dongengngi. Iya tu ampe engka tau makkada gitu bicarana Puang Allah Ta'ala napasiriang. Engka tau magguru degaga nalolongeng, magi de nalolongeng to, Pak, de nalolongeng, Pak, isseng tapi magi nalolongeng amala. Nasaba engkai luangkangngi wettunna untuk tumpi agamana Puang Allah Ta'ala, de to melale. Nasaba untuk barakka'na yasengnge paddissengeng, namo pekko bateta magguru melo male, ko depa napaccingi Puang Allah Ta'ala, de tu nalolongeng. Puang Allah Ta'ala bagian ri paddissengeng. Apa iya ko macca manenni tau, Pak, de gaga tau maccarama. Iya ko makanja manenni sifa'na, tetta de ustaz. Iya ko de nagaga setang, de nagaga dakwai. Iya napau Bapak Profesor Doktor Asuhai. Magi pe nengka tau ipatuju makkoro, nasaba memang Puang Allah Ta'ala napancaji dalam keadaan seimbang. Makanya, perlu kita paham, fasilitas e nalengi Puang Allah Ta'ala untuk atuo-tuongeng linota, engka pasanna alena gurutta Bapak Profesor Doktor Quraisyah Shihab makkada, aja gaga agaga mupalesse pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya wettukku makkutana, engka nengka wakkutana makkada, Pak Prof, pekkui carana iyaro atuo-tuongeng lino nawedding mattuju lao ri agama? Pekkui carana nawedding degaga akkaleng masalah muba? Makkada alena gurutta, iya ko siaku Pak, iya akkaleng masalah magampang. Nomoro siddi laleng nalengi makkada aja gaga muita narekko tania Puang Allah Ta'ala. Namo tau maja irita, Pak, namo paboto Puang Allah Ta'ala to, tappa ipakedu yokko ati makkada engkaji laleng najama te makko nalenga kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk mappedeceng. Makkoro pakkalu makkuro. Tapi mawatang apa ini? Pakkagurutta, wettunna pa pesantren bunga tama, nateppa innau dinamona, dinamo wae na innau, Laporangngi makkadaka, de'ga ero gaga taisseng-isseng pallawa-lawa, nawedding lawa-lawa, nakai bisa mo. Nappa rinasa mabbarakka ku pake, tapi de' upake, makkadaka magi naseng, kokko tiaro dalle napangai. Engkani naseng masalah ko warangparakku de'pa ulegga, yang pejero nalaro. Engka masalah ko pesantren ini, ternyata sakke'na sikola de'pa nassu. Naseng natarugguka Puang Allah Ta'ala untuk legga iyaro. Ko makkiro pahangngi, Pak, tapi de'pa ya ulle dadi ya. Nallariangngi te motoro itu makkeda ya toro dalle. Mawata to bettuanna, tapi iya ko nadapi tau iyaro acarringenna ri lalenna agamae, de' metto gaga, Pak, nasaba berlepas diri. Bettuanna aga, Puang Allah Ta'ala matoroka, Puang Allah Ta'ala malenga yang terbaik. Wedding jaji ko tuli ubolai iyaro, gaga natolangi. Iya ku makkiro pahangngi makanja maneng. Na de' memang to tu gaga, parellu tapahang, untuk masuki mempertebal kualitas iman, iya ku meki pertebal kualitas iman dan takwa, siki laleng, sikiri. Siki laleng, sikiri. Iya ku teppe, nasaba iya tu iya sangi teppe, iman, ya wecce, iya sina takwa, iya sina takwa ihsan. Jadi kan itu tingkatan. Islam, iman, takwa, ihsan. Nengena ihsan ini lo icapai, Pak. Ya, ko tau mappuasa, takwa ini lo icapai. Iki latihanna yasengnge takwa, marejji. Latihanna yasengnge takwa, tepat waktu. Ide gare pappuasa, Pak. Namu kurang iman itu nabuka. Mati kan nabuka. Maddoa te takkajanna namaliwasaro, nanre, mamakko bami. Yakini yulleni makkuaro, ilalenna ibadata, iya to ko tappa bangi te, de, tappa nagarusu, ko janna mo nalele wali ri bana makkare, makko nagarusu matteru. Narekko nadapi wettunna, manre subi matangangi manre makan sahur, natimpu, natimpu manre tappa bangi te, tappa nadua nappa makkalimomo nappa jadi, namo minung ede to. Kuyulleni malempu e makkoro, itu latihannya takwa. Jadi, de'pa niyaseng takwa tauwe, Pak, ko bangi tena dena sala jama-jamanna, tania apa takwa iya tu. Ko engka tau maddusta to napattau, nasitari jadi pappurai, de'pa na takwa iya tu saya tu. Jadi, magampang tu ko mesti bisa ditanra, dia tu mabela makkutana. Iyanatu ampai puasae makkedani la'allakum, apa mega tau mappuasa de' napasiluta matoi. Bangi tena sarung di daripada mubakku jadi cappu nanre, iya ni hukumna. Pak mega tu nasa daripada dicappu, lebih dicappu ditarik, Pak. Masih jalan dan nyaro, Pak, dia pernah bangun kur masih di sini. Padahal itu sama koro. Jadi, hukum itu sitongenna magguru ro, ko mesti misalnya paangkat tu tau, Pak. Nagunakan linona untuk mappacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka to tau sappa wettu untuk lao makkasiwiang, engka to tau maggunang wettunna makkasiwiang, beda sih. Ya, ko engka tau sappa wettu untuk makkasiwiang, ya, ko beda wettunna de' nalao. Sappa wettu, ya. Tapi iya ko tau napake wettunna untuk makkasiwiang, iya nabatta we pasti jokkai. Iya na tio sahabat, iya na riaseng orang bertakwa. Iya ko nappai nasappa wettunna, nappai to mateppa. Nah, iya tu teppa, Pak, de' naurang matero. Assu utama. Iya ko monro siteppa na, jokka si. Iya nasu siteppa na, de' sinalao. Tapi pura made lo mabbere jama, aku banyak mulai jolo, masuk situ teppana. Tapi iya ko engka siteppana malelang, oh, de'pa nabatta nengka nalo masigie. Depan bilang-bilang nama pacan, nama pacan ne, engka teppana ro. Apa mega tu, Pak, mamereng semua pakai jenna-jenna, makanya, ya, jangan maderri malelang, maderri makuttu. Iya to maderri de'pa natama wettunna baru. Apa maderri to engka, Pak, de'pa natama wettunna tappa baru. Engka siaro tappae maddibona ro. Iya ko leppa siaro tappae de' gaga, makunrusi. Iyanatu ampai aga bedakan iyaro gagena bertahan. Nasuro Nabitta mega puasa Senin Kamis dengan puasa putih. Senin Kamis, esso Senin sibawa Kamis itu kutulle mappuasa, nasaba iyatu puasa sitongenna, sitengngani sipa'na Puang Allah Ta'ala nabolai ke kemampuan. Sitengnga. Iyatu ampai makkeda sitengnga sipa'na Puang Allah Ta'ala, sitengnga ri Nabitta, engkani napattiki nancaji siddi tau sempurna, iya nabiasa dua temmassara tellu temmalessa. Ko nabolai, tapi iya sia kami pak mappuasa, de nasirupa. Engka tau mappuasa, de nanre, na dua sali nele. Apa iya sia kami mappuasa, mappammulai napessui tahan. Iya ko engka tau mappuasa, masellung, rappa gere sindolo, kene de mappuasa, lo ganru. De nappuasa, itu kayak pak maliwatan. Koni. Itu ampai agamata. Jadi itu, madani kayak makkeda, magampang mawatang. Magampang mawatang. Apa iyaro massikkiri lagi, napa magari metto iya makkunro sia. Tapi iya ko tulle nala iya, napasana gurutta, pada napasana gurutta, keja modal, napasana ni tamai Allah, masih Muhammad, Allah Muhammad. Jadi metto naleppa. Gurutta Imam Lapio aja taunna Allah, aja diona Muhammad, iya motu napangau itu, aja jiwa lima tau. Engka anak gurunna, gurutta Imam Lapio aseng Kiai Ahmad. Ahmad Fatih, di Sumatera. Ko ro biasa magguru tellung pulang, lao podangi makkeda, aga nabaca gurutta nala pakkasiwiang. Naseng, tellu amalanna gurutta maladde mita najama, de nengka nasalai. Nomoro siddi iyatu sikkiri'na jongkana ajena, kemudian yang kedua, iyako nasapui ulu-ulu'na nengka silampa alegga, nabacangi salawa akka 7000 nappa nabbe. Dah, iya nasi ulle jamai. Akka 7000 kongka aga-aga legga ko atakkalena nabaca, naillau doang, nasalama, nalina dessa ya kinaraka nappa nabbe. Namo mattoba'ni. Mareddi kali. Kemudian yang ketiga, ya, ko mareddi, yang ketiga, malah kasi mareddi. Apa, itanai gurutta makkeda, pekko naseng iya ko manre gurutta, iya ko manre gurutta, de natimpu dianre, narekko de napura nasalawati sininna iya tu nanre. Ini mawatapa. Salawa lokko Nabitta, nasaba asukkurukenna, nappa iya memang totu gurutta ko menuru informasinna naseng, iya ko gurutta tu manre, iya memang to batena. Iya ko gurutta manre, de napatama ko sumpana, narekko de nacappu. Ko sumpana. Yo pidi engka mopi sitengnga isin pusing. Kamakkiro. Natungka matto'na iyatu gurutta pasti makkukiri. Jadi matto nengka naleppa. Iya ko pakeni nappasa e sikkiri. Pake toni ero isa e sikkiri. Jadi nengka naleppa sikkiri, Pak. Makanya mapaccing ati, macinnungi, magampang irisseng anu pole. Maka ciccangi, Pak. Iya ko engka camming, penno bungka, namo tedo lalo de manessa. Tapi iya ko engka camming, itaro mapaccing, namo bele-bele ni ditetap. Ina tu apa makkeda hati-hati ki okko atinna tau mateppa e. Nasaba wedding tu nisseng anu macawe e melo e pole sibawa anu mabela engka tanrana. Makkumitu atie, Pak. Iya ko maladde macarepa atitta namo jana, jana je tu depa ni sakada jai ya. Dikala cerita ko makkeda mo padeceng, ini sampai lo tatte guruna papattai. Manessa jadi padiri tau. Maka deni ampun sampai laulangga olahku nasaba tega utaro ko laulangga. Cucu mato jero nasa. Kau sellei perak na timbangan ko pae ko sellei perak na, na dena memang ko dena kan lari jaru na lo ko nomor 2. Tapi taruh ni sellei perak na dena kan na 2 liter, 2 kilo, sama kilo. Sama tiga je. Iya ko meloki panguji atitta mapaccing untu lolongi yasengnge iman dan takwa, yasengnge teppa, Pak, mappadibole jolo ko atie. Ko makkareso, Pak, makkareso, ko matteru makkareso, de to pada makkareso. Yasengnge takwa matika. Iya ko biasa ilalo ko laleng makae ega goro'na, makae ega dohinna, matika hati-hati ki ilessei ero majae, nappa inennu makanja e. Kan makkeda yasengnge takwa. Itu sering takut ide ceri majae na pengen rumah saja. Na tu mati ka jo kali tu mabuta taru. Itu makkada taru ni galempung, de marigaga. Iya ko engka tau makkada taru namo galempung nola tu dia biasa tanya ke orang takut. Namo mateppa'na itu. Iya ko makanjai teppa'na tauwe, makanjai takwana, aja ditamo ko alena makanjai matu. Napoleiwi ja tettai makanja, de nakkada maja. Iya itu tau makkada maja poleika narekko tau de namateppa. Pura supoda iya ko engka tau napolei lasa, napartakwa tauwe, pasti nakapesa, na de naleppa polei di memang, ko napolei lasa. Dalle kami nalengi Puang Allah Ta'ala, yani ke maseke lasa ki. Kemudian yang ketiga, melo sampai teppa'na Puang Allah Ta'ala, kemudian yang ketiga, melo Puang Allah Ta'ala kutu maringara, lao ri alena. Kemudian yang kelima, napakennai lasa Puang Allah Ta'ala supaya jadi mapakacayani ki lao ri alena. Jadi lima nakenna lasa, tapi dia nakenna bawang lasa. Tetapi ternyata saya hijrah, Pak, dua malam yang lalu, nakenna angin puting beliung, ternyata angin puting beliung balai tornado, sebab bola corona maile. Itu kurang lebih 50 rumah. Tania iyaro sitongenna pabbola melo nasolangi Puang Allah Ta'ala, iya melo to ajue. Engka to aju nonri te mangillau nappa lao tapparengnge. Na iyaro bunga natettu. Bunga natettu iyaro to aju ero, pammulai ukur teppenno, nalegga, nappa maccenni male, pole nappa rewa ke matettui. Namo sijakka, ura na de to gaga moro, de nulle rugi tau. Batena Puang Allah Ta'ala makkampara na de pernah mainga tau. Magi napaccio iyaro bolaero? Nasaba teo koro sakitanna de nengka nappareng tauwe. Bahkan nabalini lao. Pak mega sokkona. Engka mui musalla okko banrena pake kepo-kepo taisana senna. Ina langkan taru rupakunna tapi degaga luttu senna namo ni silampa. Engkai bola jisokku renri kami baru. Naruttung, namo isa nakada tega, tega ri tulisan. Batena tongkai. Puang Allah Ta'ala makkamparang. Nanti kamu kata dia namanya. Ketika sibuk, Pak, engka kamma to agi sudah sibuk lata tu dinalauni tau. Namo diri dapat to. Iya tu ampe waktu Nabi Sulaiman melo dipaturunga kita. Maka Nabi Sulaiman, tappareng tau 70, iya tau mawatangi watingnge timangnge kita melo panohe. Sappa Nabi Sulaiman, laoni 40 tau napanre, nasappa si mawatang panre naro magala. Itu waktu dia mana tau mawatang manre magala. Sappa dulu baca Nabi Sulaiman, sappa tau mawatang, atau iya mana nangge, na 70, na pangaku di 60, na sera saja, engka bawa cia, na kami lomo iya, saja buka tadi naro kita Nabi Sulaiman, tapi kita pikir. Apa ini di kota yanre kita topa, yanre topa, ikut komudi ini kita. Jadi memang tappa, terpaksa malaikat Jibril disuruh los sampai, jika dina sampai, na mate maneng. Maka Nabi Sulaiman, mati ko mulu, mana si kati? Bolo kidi meni sappa. Apa si demikian? Mau pacu mana nyuruh itu pulo, anaknya pulo na sera. Ini jawab, lai patinro Nabi Sulaiman, sanre ko toji matinro manawa-nawa, pa ero nawa-nawa. La, natamai mani adere-dere, ciri, na to ido ciri, tappa moto, kacico, naita ko di mana, na galu mana, bagaimana ko takkalena. Tapi kurang, Nabi Sulaiman. Siaga bere-bere, to ko naru. Na secci ini ko, na sama pale munu mana, na segi pakara kega toka. Makre, makkule pa itu. Yang pale ulu mana ni tenang itu, na sera pa sidi cia. Iyanatu ampai kongka pakamungkarang, okko sadde bolata kamungkarang macawe, namutu idi napaccuto. Ina barakka okko tu. Makanya kata hadisna Nabitta, iya kongka tau mallakai lakkainna sibawa bainena 40 bola maccanni nacilakai. Sidi bola. Aja takkada iya numu mallaga, namu ini sama to. Nasabari natahangi Puang Allah Ta'ala barakka'e, nasaba iya kiasangnge barakka, tasidi kampung no. Makanya kongka bali bolata pappangewang lao ki siara-siarai. Siara-siarai ya, Pak, ni kami matoto, Pak, ya, Pak, na, aku rupa pura mallaga. Betul, na. Itu, mallaga mati, kau tiga di mati anak. Makanya tolli te lao pengajian, iyatu ampe makkeda man mata wa laisa fi unuqiha mataman atin jahiliyah. Narekko engka to kutu siddi kampong mate, na de'na gaga pengajaran agama, de'na engka nede sentuhan kerohanian, mate jahiliyah ni tetu. Tidak Nabi. Itulah pentingnya dakwah. Namancaji tas maneng ije tu. Idi matu ko pole pengajian kerewa ni di cilaka ko. Dia tu laki ni kicapu-capu na mati menang. Na macca ladde makkunrai mappalece. Eh, Pak, makkeda paccana moto pikir massempajang na orang ati sunni. Namu isappa ya tu ini makku lupa itu nang kena-kena. Apa iya pun kau bapak kata ni si malinopa. Makko, sina kena-kena apa? Engka pangimpan kena tetep. Nyamuk bayang engka pangimpan na tellu itu pada dua itu pangimpan na lima. Jadi jadi nananna tetep anja pero. Wati curi kali apa tapi dia orang kena cek makkeda. Bisa ke depan lah kalau mau mesti mati. Dia orang kena mana? Nanarantina to Nabitta napodangngi lino, he, narekko engka tau lellukko, panrasa-rasana. Nigi-nigi tau lellungngi lino, ipanrasa-rasana teppa lino. Tidak dia orang pada ni, Pak. De'gaga manrasa-rasa, engka manrasa-rasa. Disappai manrasa-rasa, disennang boleh manrasa-rasa tu. Iyako tapahangngi agamae, tapakanjaki abujuna kita, nappa tanawa-nawai makkeda, he, fasilitas ni ke naleng Puang Allah Taala, melo ka pake, lao ri decengnge, akkegunangngi untuk agama. Magi to sogie, Pak, na mega gagana, makkedani sogie, Pak, mega gagana, padahal iya ko agamata, tania tau mega gagana, sogi, tau matennangngi nawa-nawana. Iyami tu, namo 10 to tare'na sai, Pak, madai to naturungi pusa maele. Iyako natikkengngi polisi tellu, tabali dua. Ane natigau. Egami nalaui. Yo, ko tau kaceci narekko sabbedani mabbatti banna, palingan deh, pamilo dengkele'e. Napake mapica aga. Batina Puang Allah Ta'ala bagi yasengnge dalle, mappittui carana tau nawedding syukur ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda yasengnge sugira ternyata orang parang engko nak lapor naleta malebbitta Bapak Wakil Bupati makkeda, takwa mutu utama. Apa iya ko takwa itu, Pak, tidak ada kurang, tidak ada. Malasa kita syukur, nani di sini, apalagi ka Puang Allah Ta'ala. Apa nalaggai dosa, di sini sama suruga. Itu ampe engka tau melo mate, Pak, liwa sesana, engka ima ko melo mate, oh, naturungi pusa. Macca malasa maddareke nasaba ipaccing memanni nappa isi lo suri monri. Ibissai memanni. Engka to paboto we, tennappa mate. Maka tennangi rita, maka mammekko-mekko teppa mate, bakka kanja ko mate anganna dena makanja, iya leni mani ganjaranna ko suri monri galere. Iwa jama yoloi. Aja takkada wing kematiru janu paboto na maka kanja. Mate anganna, pasti ka mata. Lai ganrusu memang, lebetto mana iwala memang no. Pokok suruh mau di dena gaga. Cappuni. Ya, hati-hati ki itu le matanda ku. Apa namu itu Pak Paboto itu tama suruga. Lebih 20 Paboto, Pak, dia selalu suruh tu tanya makkeda, mikir tama suruga, soal suruh Pak Ustaz. Salah lalang ni. Degaga Paboto, Pak, dia tama suruga. Okko sitongenna monro, bettuanna degaga tau de na salama. Namanettu je Nabitta, he, yako melo ko salama, assempajakko. Tapi iyatu sempajangnge, Pak, mawatang toji sitongenna. Apa saya mendalami tasawuf dalam hal masalah sholat, aja naju urampe manengi nasaba ukupi miraja na kawedding itarre masalah sempajang. Apa iya ko masalah sempajang melo ikaji mappamulai katabbere'e, kenro itaro batengnge narekko yakkai limae, aga ileddani watakkalewe, aga ipangolo, aga iponro. Iyatu nabage to panditata patassopu e. Ya ukupi masalah miraja na ko dibahas iyaro. Nekia engka perlu pangolong makkeda, iya ko ipangoloi batengnge lao ri Puang Allah Ta'ala, leddani mattike ko watakkalewe. Leddai. Salai iye, nasaba magi na mega tau lesse okko watakkalena mega makkatenni. Iyatu ampai sempajangnge ati ipake menre mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko suroangngi Puang Allah Ta'ala aja tapaccureng aleta ko mangolo. Pada matitu narekko loki sulo Pak Bupati. Maka kanja amuloi tu dena tu mega gili-gili. Maksudnya ini dia itu massempajang mangolo ri Puang Allah Ta'ala kajili-jili. Iya, kajili-jili, Allahu Akbar, itu baru kalau di sana lah, baru kita dia. Ini biasa kajili-jili. Maga kulo ki bolana Pak Bupati ko dikiri makkeda, haji begini makkeda tanggal tu gade tu sakit, tersinggung tu. Makko mati itu Puang Allah Ta'ala. Naiya ko massempajang ite, degaga ilagamana ko waramparangnge, ilagamana pa, tapi pasti topa engka rewa. Nasaba magi nasibellisi laleng mammuka tuli pajjunci kada, sandala'mu taddekkai, masoli tu. Massenni ite nasa iyani, massenni. Naika tu passempajang itu narmore ite nasa iyani bai romori ini. Alena ya romore. Naita barassingeng ita, nasa iyani barassingeng, maka barassingeng nayani, ibellisi iya tu. Pokoknya kita kan ngomong dari pangkajian dan narekko, iyana tu ampai, iya ko melo ki bissai, iya kita pikkiri tapakeng. Mega mola lan napapikkiri, desa nangka napada Nabitta pattungka inyawamu pikkiri de nangka, de nangka de gaga hadesa na makkeda pattungka, tapi to mati gua de rangkenna. Apa iya ko anu de nengka, ko engka wae melo ipassolo, pa na degaga goro'na, degaga lakona, kalesse-lesse tu. Jadi le makanja. Ini bicara ni denra na makanja lalenna. Yo poko takko to linola, linola ni pede malungi, pede malungi, pede mega itu lalo, pede marepaki massikkiri pede. Makanja keyakinan. Makkumitu. Jadi ya ibuarangi laleng. Apa dena cocok narekko deni pabbiasa alena. Dena cocok. De nulle rubai Puang Allah Ta'ala sijeko kecuali langsung diberikan hidayah. Nasaba engka memang tu biasa ilmu laduni. Saya mendapatkan orang yang pernah dikasih ilmu laduni, Pak. Engka tau, ada orang di Aceh, dia lenne mesti ilmu laduni di Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, iya ko engka tau, tapi dena pura lao taliweng, iya to ko engka keluargana malasa, na jesseng na paja. Bismillah maneng napake. Lautanai makkedaka, aga carata mamalkang itu bismillah pura naseng. Iya biasa wateku mamalkang bismillah, namo matakku ni sini bismillah to. Betul mana tu bismillah ni to baca nasaba ini wisseng. Ini ro bicara. Maka nasa dega surat apa nasa di metoji nasa buta huruf ka, ini sana mau ikan aku mengaji deh to. Tapi bismillah tadi massempajang, atau apa kita baca? Nasa tuli lokal ambil jamaah. Jadi salah satu pak bola aku massempajang, aku pengen sempajang sunnah. Nasa patoba mana, nawa-nawa iya rumah karena aku nama aja tahu ini apa massempajang tapi syarat nasa itu pak. Iya, ko roko, iya, ko aga tabaca ko roko, nasa dera apa lah? Roko bawang mamali na, lalu di Puang Allah Ta'ala to, ko aku cukup di wajibmu ya, sunatnya tu bacaan. Yang penting roko ki mali dara, ini tu wajibnya. Nasa kita ni, pada aku macam tu, nasa ada, nama macam-macam kah? Tak kuat ini tu kita masalah, orang itu makmur. Tapi diberikan ilmu oleh Allah, wajib pak nang kenapa nak aku nangis? Bismillah ni naamalkan nulle mapal Al-Quran. Takkena keluargana. Tau de nengka nagguri, maga nengka napal Al-Quran. Napala. Tau matoa. Disuruh mangaji jadi sekali. Tapi betulnya disuruh jallo kan bacanya jadi sekali. Tapi aku mabbaca, lettu 30 besok na baca temma. Engka memang tu kita jadi padisseng aku dari Puang Allah Ta'ala. Engka to tau kasi pada bangsa nabi, wa giri-giri maka pala ada dulu. Jadi memang iya tu batena Puang Allah Ta'ala mabbere bagi paddissengengnge, bagi hikmah takkuragai anu tangnga gamutu nassabari, de'tu nawedding icapa, Pak. Ita tu sejarah engka makkunrai palacur tama suruga gara-gara natinung Yesus meletta. Engka to tau mateppe, tau mega ibadana, takkasiya tama ranaka gara-gara tongko coki. Manre na marutta cokina tu dimannu, na tongko sisa, na luppe lekkai mati coki maniwaseng gara-gara na tama ranaka. Hati-hati ki di minggu, madari kongka coki di mana, aku boleh tappa na coki, tappa na di kora, na depa ni tappa anre. Tappa lo makken. Itu bisa menyebabkan kita masuk ke dalam neraka. Nah, itu tu, nah, sama cari apa sih? Hukum ya, maka tidak tahu aku. Ina jadi sokina macam lamu, itu kita pernah belok ke diri galung, diri paling-paling. Nabe bawang. Iya na tau madosa. Nasaba de nasayang makhlukna Puang Allah Ta'ala. Na de napaja cucuki masikini itu de napaja. Ullae bawang pa, Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira. De naubba matanna soe narekko de nalabu. De naubba matanna soe narekko de nabaca kitab. Ullae bawang. Ina tu ampai kong katau mi mappanodi ini, ina tabaca. Tabaca kuwanni iya kasisebbu, nappa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah wa la ilaha illallah, akkasisebbu to katte. Nappa ipasigaru gaina ni ranneang iya ro dunia di sana, insyaallah ko mabaraka ini na, ina na illa. Ya mesti baca, Pak. Jadi ko iya tabaca ko meloki pake mawatang. Apa pada laona makkada piso taisangngi kake. Perbanyak zikir. Ini di situ mana itu zikir ini lah, Pak Nabi Sulaiman sudah napa? Kita keraga di gunanya na pancaji Puang Allah Ta'ala, ulle makkadani, makkadani, makkadani itu napa lele kapal, apa mesti ulle nasi. Ya Nabi Sulaiman itu, dia nunggu makan masuk lewat, satu ya. Pakkajenna, iyaro ampe narampe Nabitta, nigi-nigi baca sikkiri'na ulla'e narekko pura massempajang assara ko Juma'i, akka 40, engka to riwaya makkada 20-na, sebelum makkada pada itu massempajang sunna 20-na tau misalnya. Itu manfaatnya. Aja lupa kuni, apala itu. Jadi matoa tu kuni, apala itu. Sini na teman-teman, Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, ya, tapi na turun, jadi terlibat dari Islam Indonesia. Kemudian, iya, biasanya takwa, mattugengkangi atie, mangoloi matae, makanjai parengkalingae, degaga aga-aga massu ko de mapaccing. Iyaro takkatenni jolo. Makkitai matatta, itai pako cere, iya ko engka tau mappali wae pella, iya ko kopi lala pasti kopi talloto. Iya ko wae biasa ilala, wae biasa to talloto. Bettuanna iya ko engka tau mabbicara, na maja bicara maka tau salaki tu ko mappangewangi magala, maja bicara na mako tito tini. Iya tu masuk lo saliweng. Iya ko makanja ite ko engka tau mappangewang, makanja pa engka nengka tau barita utare makkada, magi nengka ro tau padiri ki, magi tapadiri nasang, iya rombo tai malasai, iya ko padiri ki maccoto natu malasa. Naillau doangenni napaja, makkeda ko tapakainai, demi pasti namai, makko matiro nabitta, kai tongko parru unta tau tellu makai, na patappai nabitta wettunna su massempajang de letto kome. Laoni anakna seperti iyaro parru untae na bissai nabitta napakkada, we, magi de sillau doang ri Puang Allah Ta'ala aja na. Iyaro kasi napahang makkada de si ubawa. Watanna. Batina nabitta kembangkan agama, batina nabitta perjuangkan yang tapi ini luta-luta. Pak mega tu luta-luta agama, terutama kasi makkunrai taniga. Itu tapi de to nako aku, itu dia kampung na saja. Jadi ya makkunrai luta-luta agama, engka de na makanja si aturunna lao ri lakkunna, engka de na makanja. Apa mega si makkunrai, dia tidak makanja, pakaian aku. Terus dupai lakkunna tapi bocing. Pake bajunna makai ballo, napake manenni parfumna, pisusu gadana, engka manenni makai ballo, napake nappa loppa lino, wae pella lakkainna teppu botting. Misalna lakkainna napalenna kangambe, Allah, makke ko dia ke. Dasar na tellu pulang dia nang terapake, kita kalau tiga salah, tiga kalepa. Temmapaja, temmaja. Ko lakkainna napalenna kanganre, na lakkainna mellengi bata. Lakkainna mellengi bajue. Tapi lakkainna tena pakanjaki batena ko napalingi wae pella. Adu saloppo tu, adu saloppo. Makanya ko loki bottingnge itu salah dai baca kata dia lakukan. Iya. Iyatu ampai, iyatu makkunrai maka tu kasi tanre tantangan apa itu makkunrai to mawatang. Magala tu makkunrai. Apa? Ipa napaja, ipa naridi, nale terus anakna. Itu, kita coba lihat. Saling ya, Pak. Itu sifatna makkunrai, maparaka, pelloreng. Maparaka tu pelloreng, sifatna makkunrai. Terus itu orang ini masarampa. Makanya tu engka roani tu pura moto, pun rasirona balala tu engka roani lo kettengi kappaleng, napakkette-kette, nakemane. Ya ko moto, tak patah tongka bang, tak patah iko pinna. Maka tu, Ini mana gaga rewa kecca ya, disappa ni ngajak tadi napakanja-kanjaki, nappa napasiloi ya sebulan anak de. Kata usapani moto, namo sulara ada kutu lalu ke mana tuh. Makarampai, setiap makkunrai, kui purani moto si depa tu depa na julu mata, tapi yang disappa ni ngajak. Nende nanta para mabbo ni, he, lalu no pakat tak tahu ini betul. Ye, makkunrai ini. Nasaba maparakai. Jadi, maka itu sifat makkunrai, Pak. Sifat naureng matalampe kita ni gare. Kongka aroani, aling gare anak tembiccu, nahukum. Bapak, ya, kena hukum na tene, kita makkeda, itu ini sifat nasa taroni. Ini napa kita di sini. Sana tene silakan. Itu ini kita lagi, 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 tak jadi bagi dia, deh. Dia lalu ada tene, tene, sana tene, sana sana, nah. Pasti nyala, dah mana. Apa tu? Iyaro mana wenni-wenni natenena. Aja tappa salah anakna. Apa maka ki kata, apa lesse di pahanna. Apa ni he? Anakta wenni-wenni, nacarepai indona, jamba toni, maga toni, terri toni, alena manenni. Terri anak he, terri anakmu, ternyata anakta. Batena, ina tu ampai perjuanganna makkunrai liwa tanrena, makanya tahargai, Pak. Tapi idi makkunrai, makanya mega tu jaminan makkunrai tama suruga, tapi mega kita neraka makkunrai. Nasaba de nalaksanakan iya mana. De nalaksanakan. Apalagi makkokkoe, Pak, tantangan, tantangan makkokkoe, nasaba magi, mega makkunrai de nengka namatennang lakinna lakkenna komite. Di Sidrap saja, Pak. Yoko Sidrap, engka nang kolo pengadilan agama 3 bulan yang lalu lo makkutana makkeda, engka siaga kara-kara pettu siesso. Makkeda aja sulap, atau makkeda aja sulap, Pak, kita bawa saja sebilan. Makkeda ko siesso, nasa paling maria apa 20 siesso. Maka kak nang, na 23, nda jadi siesso ku Sidrap. Magi nakkoro, memang nasaba modal dan kelabilan anak di masa sekarang, nasaba magi, de napada tomatoatta jolo, meloi manre, nappa yanna sompu bainena melalui kudapurangnge, aja dia makkokkoe suka. Makkeda wani aku panasu mani nangka muda suka. Ya tika ki di gue tanya tu lolo kana puji tau. Aga Khadijah, Pak, 40 taung umuru'na, mesti kena kuna gitu malah senga. Jadi tanya tu lolona. Sengaranna itu ko makkunrai. Ina mu matto, ko mabbaca-baca mu, ko magisu-gisu mu, ke, alhamdulillah. Ina mu malolo, ko tulis pangosi, sapana de gaga mabbaca oni, ini mah, ko mabbaurung, ko de gaga. Aja. Pak, ni kami matto tu makkunrai, nasa jamana udio wajah. Kundu. Batina agamata ngatur an-nadhafatu minal iman. Aja na jolo na laukaji ladde tentang masalah Islam yang cerah. Apa yatu Islam yang cerah intinna, Pak, degaga tau masussa nyawana narekko sibawa. Degaga tau masussa nyawana. Mabela memang yasengnge matekke, mabela memang yasengnge paccecereng, mabela memang yasengnge pakalasi-lasiang, mabela memang yasengnge Islam cerah. Iyanatu ampai makkeda Islam, salama yaslimu Islam, selamat dan menyelamatkan. Bettuanna tania alena bawang salama, namo tau napaccio to salama. Yokko iyanatu ampai makkeda, mali siparappe, malili sipakainga, rassa sipatokkong. Iyanatu namaksud. Pangka na meninggi tu narampe tomatoatta, tapi lebih sijama bicara. Seko meloka Bapak mamagi-magi nabarakka, kata kunci wenni ini, yeko iman dan takwa dari kebangkitan Islam yang cerah, melo icapai, kuncinya yang pertama, tapaccingi jolo aleta nasaba sikkiri, jadi kuncinya. Kemudian yang kedua, ya kongka aga-aga polisi aja takkutana makkeda magi itu, tapi akkadaki, kong aga hikmahna ya gaga polena. Dena tu gaga sussa, Pak. Sileppu yoto ta eko talena hikmana. Mabbetti bangun to ta eko talena hikmana. Kali lase ta eko talena hikmana. Dena le tadi ni, mari kita berdoa memohon barakah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفور. Berikanlah kekuatan kepada kami, ya Allah. Berikanlah kecintaan dalam hati ini, ya Allah, untuk senantiasa melaksanakan ibadah kepadamu, ya Allah. Kami tahu bahwa kami masih jauh dari kesempurnaan. Kami tahu, ya Allah, kami masih banyak dosa dan khilaf, ya Allah. Maka berikanlah ampunanmu kepada kami, ya Allah. Karena tiada keselamatan dan kekuatan iman kecuali datang dari Engkau, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Dosa yang kami lakukan, ya Allah, kami senantiasa mengharap ampunan-Mu, ya Allah. Amalan-amalan yang kami laksanakan, ya Allah, kami selalu mengharap untuk Engkau lipat gandakan, ya Allah. Tidak cukup amalan kami, ya Allah, untuk masuk ke dalam surga yang telah Engkau janjikan, ya Allah. Kami terlalu masih jauh dalam agama-Mu, ya Allah. Maka bimbinglah kami ke jalan yang Engkau ridhoi. Keluarga-keluarga kami, ya Allah, anak-anak kami, ya Allah, para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, satukanlah mereka dalam iman dan agama-Mu, ya Allah, sehingga Engkau menurunkan rahmat dan barakah di kampung ini, ya Allah. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kami tahu, ya Allah, Engkau yang telah menurunkan musibah, ya Allah. Kami tahu Engkau yang menetapkan segala cobaan, ya Allah. Tapi jadikanlah segala apa yang telah Engkau berikan kepada kami sebagai amalan dan ibadah kepada-Mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.